खुलुमबाय था आं Traba Tripura Baru Press Club President Kapani takute bukurok Nero bebag no saimano Baru Press Club nitai tomung Tei Kairam para Sri Kanto RFC Koloni Nokoboi Tui Puma Tui Rumah Nokoboi Kuai Poni Dal Didal Kami amtu ini Lukurok no Saya tegui tongi tongo Taku biro mini Tripurani Maka tui pulajan tangkene Ini sak zora lokas halni JCB chain gana excavator by Pulaika norong jotono saimano sing update duri tongo Pokyabuti haise tinini update sing bebak saimano tini weather kisa hamthaya tinini weather kisa hamthaya weather report bosing nai nemani tini Saturday 21st September 22nd September ke 23rd September wati tongnai Kebang lima jora-jora kebang nai jora-jora kisang nai ingkai wati setongi tema ba JCB habi mangla agni bagai ini jora tui samung habi tongra nai kana bo thakjak nani thono chances tongo tei soni bo haino JCB bai samung tangjanai habi thono mano u satham tamani bagai ingkai जों नाया JCB दाखो बिरमनि त्रिपुरानि मांगति खुना थांखनि JCB हाव खुलुमलांथों आबो जों नाया बेबागनो जों जतनो नायगलागना अपने हे उठुम नै आबनि बागै तिनि सांजरानि हासि त्रिपुरानि बेबाग बुकुरो बिथानि कॉन्फ्रेंस क्लब नेंगै आं प्रेसिडेंट नि फाइसिंथै आपडेट अबनो सालथामरगै सामुं थागै फनमानो वातिनि बागै इनफै वाति थाखा हिनकेनो samung ahai no hai satung pakhi khangke samung rai sawi mano te kaisa kau ke tamni bagai asuk leri tong wati phano khlaimanya de ni phano lupurok ni mano aboni kok bo ang sai khana ro na taku biromini tripura orono ke thoi ke thang tong khu hunke hiya khoba nei jesuk mansak jeng chai toklai phano naile man thamong phiaba Three bakery konsepon jik khosodani bagai jeng bebak no sai togi tongma bai thijak singkha nei jeng jotono wan thulayo thaklai jotono wan thulaina awni bagai wati joraba three bakery simin jik khurnai ba u salni satham hai gap ni mano tiaba tinile samung thakjak no satung pakhangke boni Nangkati fanungthung bakery fanungthung abo haino hai sung khursalai bagai sai toklai khinai asuna tinini update haifono salbrum no on behalf of Baru Press Club ang bebak hasi tripura lukurong no update dewi tongnai bagai chai tongnai jotono hambai te khulumbai kya